Meditaciones puritanas. La inmutabilidad de Dios, por Stephen Carnock. Salmos 102:26. Ellos perecerán, mas tú permanecerás, y todos ellos como una vestidura se envejecerán, como un vestido los mudarás, y serán mudados. Según la promesa, el cielo y la tierra serán deshechos y moldeados hasta alcanzar una forma más hermosa. El mundo en la caída fue sometido a esclavitud y maldecido por el pecado. Piensa en lo malo que es el pecado, que llevó a la obra de Dios a la corrupción. Es una necedad poner nuestros corazones sobre aquello que perecerá y se desvanecerá como el humo. Las cosas que perecen no pueden sustentar el alma. Hemos de correr hacia Dios y descansar en Él. Dios no tiene ninguna variación en sus perfecciones de eternidad a eternidad. Es el mismo en naturaleza, el mismo en voluntad y propósito. Cambia todas las demás cosas como le place, pero Él mismo es inmutable en todos los aspectos y su sabiduría, poder y conocimiento son siempre los mismos. A Dios no le falta nada, nunca pierde nada y existe por sí mismo. No tiene ninguna nueva naturaleza, pensamiento, voluntad o propósito. Es infinitamente bueno, sabio, santo y sin cambio. Si Dios pudiese cambiar, no sería un ser perfecto. Los ángeles en el cielo ahora están confirmados en un estado feliz y santo. ¿No son más perfectos que cuando tenían la posibilidad de cometer el mal? ¿Acaso los santos en el cielo, quienes por la gracia se funden de forma inalterable a Dios y a la bondad, no son más perfectos que si fueran como Adán en el paraíso, que podía perder su felicidad? La inmutabilidad es algo que afecta a todos los atributos de Dios, y ninguna de ellas parecerá gloriosa si no tiene este sostén. ¿Qué opaca sería su bendición si pudiese cambiar? ¿Qué tenue sería su sabiduría si pudiese verse oscurecida? ¿Qué débil sería su poder si pudiese languidecer? ¿Cómo perdería el brillo su misericordia si pudiese convertirse en ira? La inmutabilidad es el hilo que teje todo el tapiz de los atributos de Dios para su gloria eterna. Traducido de un texto por Stephen Carnock. Que el Señor les bendiga.